Hello guys, what's up guys? Hedi. Pini video scene abang ke prank jagi. Monit atum ning oi ning do ahut konatlo kepost ji adim pute WhatsApp status. Di, kali ma kalang? Nangtum ning oi ning do ahut, ning ithi pine pung ahut pute WhatsApp status di. Langji di, neta chini. Lapen monit atum sarmar osomar kangbo kepost kiri ji adim kelong joipik, lahai konatlo kate kadokave ta chini, nang ta chini di laso video kelang pen. So nangthaklo, neta chini konatlo pute Facebook. Dak nangtum post lo pulote share po, sar osomar kangbo sitame long-ikpo. Di, kali ma kalang? Lapen Facebook ta labang kali, labang ho, nolom ke. Si pini video ke lapu-an henlo. Bye bye.